Tamni bagay na rogoro kok sab lagi. Pula na belai no hambai maru sini kok tomati sunai rong no. Tini sungo bono sini kuai hangko de bisingo khobjak Ampura community hall logo sini TISF Ni Phaising Twi sing tini o jago Phainai buskakni 19 January sing abo jotono siu sing a sal brum no sing bisi brum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing phalai jago to sing babono wan suka sing je o a salo sing o jago kuai division ni bakhakti ingai TISF ni ingai sing o jago sing program Paljaknai ajago sing o jago sing reli Paljaknai moto Paljaknai aboni pore sing o jago Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai Kini mo bawa jago? Abongka Ampura bazar community honogo. Nong ni je Kokborok dekhlai mane bo jaga khlaijaknai. Emni to sing tini o jaga sing jot to sini TISF ni sini o jaga sini jara attendant tongnai sini member rok ke sing salaika sini executive body ke sing salaika lagi sini jot ni bakhaw ne question tongai mano tam ni bagai koi hai jaga o khalaya ne ya ba sini jeta sini TISF ni sini kima je sini o jaga tongnai ni sini jeta sini opinion ke sini jeta sini je wanchuk mungke sing wanchuk je sing saiman tongma haike no sini jeta kami amsai tongnai sini ma pha sini okra jagra sini lukurong no basing je o 19 January sal sing o sal no sing otiti bisi burum no sing Kokborok osina jangmani sal ni sing palai umni nei sing phunuknani musung sing saiman rinani musung to aboni bagini sing o sal sing o Ampura hai jaga o sing kumboto khlainai sini o Ampura bazar ni borok rok no o je kami amsai ni sini lukurok no sing phunuknani bagini sing abong wanchuk lainu okchap laike Horon naro ai moto moi sap sam manjak Phainai. Sing taksi jorak tei to sing tini o jaga sing kok sap lai mani bising ti sing wanchuk ga sini tabuk je sini si jeta sing TISF sing kasuk ti paramo thani wing tei nadi o jaga sing khabai sing wanchuk tongo sini jeta sini okra rokno sing nograi nya nai hine hambai Sinemu ani sinemu ko ang TISF ni convener Khowai division committee. Norok ni Kokborok dekhlai ma dino ki norok college ni eba norok Khowai division ni TISF simi de tongnai na gana gini ni tongko song tongnai lukurok no bo norok invite khlaio. Na good question. Tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi ya. Abo Kokborok sal ka sing joto lukurok no joto borok no joto dekhi no sing abo saiman ni dorkar. To abon bagini sing first priority itu sing student no mari tam nimale sing saimang ne sing lo next generation sing buino sanai sing buino purnai to abon bagini sing college ni student wo borno naharnai te sing je to sing sub division itu sing o division committee division sing tongoba o gana gini jeta school ni tongnai je singwi tongnai rong no sing bongno bana hanai te kami amchani jeta sini ma phani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bo naharnai ti sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani joro sing bongno ma hai ti sing bongno sanai tini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok ko sina jangmani sal ni sing borno sanai Okay, mak